isn't always the noisy things, it's great things. Ce ne sont pas toujours les choses bruyantes qui sont de grandes choses. It's not the noisy things. A wagon can go out in the field. When it's unloaded, it'll bump and rattle and make a lot of noise. Can come right back over them same bumps loaded with good things and won't even make a squeak. Why, it's loaded. Ce ne sont pas les choses bruyantes. Un wagon peut aller dans un champ. Lorsqu'il est déchargé, il cahotera et s'agitera et fera beaucoup de bruit. Chargé de bonnes choses, il peut repasser sur ces mêmes cahots et il ne fera pas le moindre grincement. Pourquoi? Il est chargé. What the church needs tonight is to be loaded, filled with the love of God. The sun can draw a million gallons of water with less noise than we can pump a glass full out of a pump. That's right. Ce dont l'Église a besoin aujourd'hui, c'est d'être chargée, remplie de l'amour de Dieu. Le soleil peut puiser 1 million de gallons d'eau en faisant moins de bruit que nous en ferions en pompant de l'eau pour en remplir un verre. C'est vrai. The heavens can sprinkle dew all over the earth with less noise than you can sprinkle your front lawn. Certainly. Did you ever hear the planets turning? Great things are quiet things. Les cieux peuvent couvrir la terre de rosée en faisant moins de bruit que vous en feriez en arrosant votre pelouse. Certainement. Avez-vous déjà entendu les planètes tourner? Les grandes choses sont des choses silencieuses. What's the Holy Spirit when it comes in the night? How quiet it gets everything. But we are after sensations, running after little things, failing to hear that voice. Observez le Saint-Esprit lorsqu'il viendra ce soir, comme tout devient calme par sa présence. Mais nous, nous sommes en quête de sensations. Nous courons après de petites choses et nous manquons d'entendre cette voix.